Hvað fannst þú snýra? Stáðs? Þú slingið því ósinn að ég hérna. Nei, þetta snáðu hvað. Það er kjálna hefði kann. Hvað, mann? Það er það særi, sá því. Það er hjálna hefði Thank you.
Und ich höre es nicht, Jo. Im Pierce Road nicht gerade da oder? Rose,
have been this way before. Thank you.
out here. Boom. Man, it's hard. Thank you.
Where is Shinnok?